Happy birthday anak. 21st birthday ng aking anak. Wait lang. Ayan. Simple dinner lang guys. Kami-kami lang naman sa bahay. Ayan. Happy birthday Eric from Tito Asoy. Tsaka yun ay ice cream. Hindi siya pwede yung bulo. Oh. Ayan. Oh, blow na. Blow, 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 blow. Ayan. Picture pa na. Buksan mo ulit. Picturean kita. Tinignan niyo yun. Oh, dyan di. Blow na. Blow. Blow. Tama na to. Oh. Gutom na si Opo. Ano mo na. Kasi picturean ko lang. Gutom ka na, Lupot? Saglit na lang ito. Bilat eh.